Yang kedua, jika orang Islam lain mengundang kita, memanggil kita, فأجبه, maka datangilah. Èsoro sembhâdhâni, mon èonjhâng jhâ' lè-mèlè, pokoknya orèng Islam, èntarè. Wajib hokomma, wajib hokomma. Mon èonjhâng orèng, anèka wajib dâteng. Wajib hokomma, nèka wajib kaangghuy orèng Islam laèn. Nèka hak kaulâ bân panjhennengngan, wajib atas orèng laèn, Islam orèng laèn. Mon èonjhâng, wajib dâteng. Napa nèka walimah, napa nèka onjhângan, napa laènna pon. Sè bentuk undangan dâri sohibul bait, dâri orèng laèn, maka kaulâ bân panjhennengngan wajib nèkanè undangan ghellâ'. Jhâ' bâkkèllaghi. Mon sampèyan abâkkèlana walimah, matsalan. Mon sampèyan ta' entara, ngoca' dâ' sohibul bait, "Engko' ta' bisa polana engko' rè maso' pabrik pagi. Engko' mon ta' maso' èpecca', dâ' remma ridho ta' bâ'na, engko' mon abâkkèl ka ana'." "Oh, iyâ, ta' apa-apa la, Gus, pokokna bâdâ sè makkèlè, engko' la aberri' tao ka bâ'na." "Oh, iyâ, tang ana' ta' apa-apa, iyâ, ta' apa-apa, bâkkèllaghi." Akhèr walimah nè'-kènè'an kabbhi. En-maènan karèt, en-maènan krèksèk. Akhèr walimah ghellâ' ta' sakral. Habib Abu Bakar almarhum nèka, Habib Abu Bakar Al-Muhdhar nèka mon bâdâ walimah terros kana' nè'-kènè'an nèka bâli ta' kenceng. Nah, ghâbây apa? Duwâ' dhâggi' la aghâjâ' kabbhi. Nah, dhâddhi, mon sampèyan abâkkèlana, mon kèra èonjhâng orèng, ghi kodhu ngoca', "Kaulâ saporana ta' bisa. Nèka kaulâ bâdâ alè' otabâ bâdâ ana' sè bisa abâkkèlè dhân kaulâ." "Oh, èngghi ta' ponapa, èngghi ta' ponapa." Sè kaulâ èngghi. Mon kaulâ ta' bisa, kaulâ nelpon kaadâ' dâ' sohibul bait. Kaulâ korang sehat, kaulâ bâdâ acara sè ta' bisa ètinggal. Kecuali rutinan, mon rutinan kalabân onjhângan. Segghut èbâkkèllaghi. Jhâ' rèng mon rutinan tok ta' mendheng. Ta' cokop. Yâ nyarè lèran laèn. Mon oma bâkkèllaghi tok neng-enneng rèng katowana engko'. Sè la èpaprèya, iyâ masih rèng apa can katowan. Mon anu bâ'en bhâi dhâddhi engko'. Dhâddhi mon èbâkkèllaghi undangan, tapè mon rutinan nonton, mon rutinnya bân undangan, Cong, jhâ' padâ'âghi. Nah, mon èonjhâng wajib napa? Nèkanè.